Ah. Bonsoir a tcheut, eh. Vo me vèyé, vo? Me fézo vère, eh, vo me vèyé? Adon, vo me vèyé ou po? Ah, bon. Perqué vo dou palque, vo devé me vère. Les acteur seu dessù me vèyon po. Mé si in anze, in esprit, in fantôme. Chai na bleta de ten que dze giro pe seta placeta e dze n'é za sintié de tcheca tot. Volévo me calà djù in dobla dou clotsé, eh? Tcheca les eusse rote, dz'é za quase 160 an. Vegnive co belle dua. D'abor, mon papà, can dze sivo dzeveu botcha, i m'a caillé su pe lo meur dou clotsé. E mé, comme in verzà, a servo tanque o sondzon, eh? Pouì me si tornà calou djù. Lo papà m'a lu: bravo. Can te fé greu, te fé pi lo guide. Beh, comprenévo po. Pouì d'i co avu bel e ben de sotse que an fé le prée. I son arrevó tanque a mèità, son colà tot an tanque o fon. E de adon, o savé comme i se di la couteuma. Se can t'é botcha, i te caillon su pe lo meur dou clotsé de Votornentse, e te grimpèille tanque o sondzon, te fé pi lo guide. Se te rebate djù tanque o fon, te fé pi lo prée. E se te sobe a pèille a mèità, te fé pi lo maître di zistie. Tiens, tiens, que son in tren d'arrevà co. Rappelé-vo que vo, vo me vèyé, ma llori me vèyon po, eh. Si za pion. Bah, bah. L'an te fé tar. Je me rappelle. Ve. Ehi. Ehi. Que te pense? Que dze penso? Se po que dze penso. Te pense bien co que resta un'ama, de? Se po. Penso, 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 penso que a la fen, en a poma pe dzo te gave lo medecin dou to. Oh, beh, de. T'é ben raison co te, ma écouta. Oh, oh. Ouè. Ouè. Le dzen. Oh, ste bague, poma, poma, eh. Penso ma que t'é régime. Ah, oh, c'est ben. E les ommo son pié di femelle. Ah, te so ben, a mé ten si dizeve. Dime. Ommo de panse, ommo de sostanse. E le femelle, ea? Oh, dz'é ben vu, i an comensé a bée pleu di z'alpen. Ma écouta, eh. Oh. Ommo de panse, ommo de sostanse. Ma mé te dio, femella piorna, tota borna. Ah. Scusa, eh. D'abor, t'é ben raison co te, eh. Già que. Te ten, dzo de ouè, i é tot tsandzé. Oh, oh. I é tot tsandzé. Oh, i é tot tsandzé, t'é justo de mé. E alora, mé te fé un exemple. Oh, dime. Le mesure. Le mesure. Volèn prendre de mesure? Oh, compreno po, dime, se no. Un exemple. Oh. I é po mé le centimètre d'enqueu. Ah, i a po mé le centimètre d'enqueu. Ma qui vou dire? Ouè, oh, i a des ommo qui penson que paé son 30 centimètres. Ostia. I é paé, eh? T'é ben raison co te. Te qui, in meaclo? Ma mé si pion, eh. Lo servicio se a lo bar. Ah, d'é un bon servicio si bar, eh? Ah, te derendzo un po. Ma l'intonaco, si ben. Bah. Te dizeve, bèi po que selon mé n'en za fé prou, eh? Ah, gotenga. Que te dizeve? Que pe les ommo, ouè, paé son 30 centimètres. Ah, oh, dizevo ben. Écoutame. Na, te voulivo dî que o dzor de voué fizèn a veya. Eh? Ma de que te prèze? Prèzo, prèzo, prèzo mé. Ma te so gnenca to de que te prèze a fae, crétin. Ben, adon, va. Na, ze za bu prou, selon mé. Teteun te dizevo que prèzo, prèzo, prèzo pa alondzé la pièce, se no de 10 menute z'en mècchio. Oh, ma oh. Na, scherzo. Encara doua. Encara doua. Io pae. Na, teteun. Dizevo que prèzo, prèzo di dzen dou dzor de voué, que son lai avoué si iPhone, iPod, iPom, si computer. To lo ten lai avoué si, a chattà. Ma apré te so gnenca se te chatte avoué un berzé de Perlo o avoué una secrétaire de Catanzaro. Ah, ma. S'éteve miel can s'éteve pié, eh. Ah, y a po mé le demi-saison. On so po mé que ch'é betà. On passe dou tsou ou fret, dou fret ou tsou, to d'in crêpe, mé se po. De que na? Y è po fret. Ma na, te dio mé, y è fret, y è fret, ch'é dzale. Y è po fret. Te dio mé qu'y è fret. Y è po fret. Te dio mé qu'y è fret. Y è po fret. E adon que y è, que y è? Y è po fret, y è umido. Sarè ben umido. Na, selon mé y è fret, te dio mé. Pe mé y è co fret. Na. Y è fret? Na. E ben, sarè po fret, ma can y è umido, y a teteun couqueun qui tute de deré le fetre. Magara, eh. Ile! Ma bondzor! Ma salut! Y è fret voué. Ma teteun, y è po fret, eh. Y è po, que co umido. Te va-te? Oi, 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 me va co abastansa. È na bleta de ten que che vèi po, eh? Oh, teteun, ze po avù que da fae mé, eh? Ze justo tsetó. Comme ze tsetó, eh? Ze te fezo vere mon deré cotillon. Oh, sto dé. Te plé? Oh, y è bé, eh? Y è bé. Oh, i me plé tan n'avé in mimo. Teteun, i me foudrèn almeno 10 mètre de tela en plus, eh? Ze si tota rionda comme una fontenga. Ma na, y è po vere que t'é grassa, eh? I che vèi gnenca que justo coutsé un popon. Oh, ma te vèi po, ze si ingrechà. T'é po grassa, tu te vèi grassa. Ma y è vere, te lo pense? Oh, i sarè que ze tcheca le-z-eusse greu, eh? Le-z-eusse. Oh, ma tuta que bé si popon. Ma tu, tu, tu. Ma, selon mé, y a fran te-z-ouèi. Ma pe lo reste y è pen to ou papa. Seur. I semble ben poué tan a son papa, oi, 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 y è vere. Ma teteun, i semble ben poué co bien a mon omo, eh. Te trouve po? Se lo di ille. Eh? Mé ze vé. Mon omo. Bondzor. Ah, no, no, no. Que bé mon botsa, eh? To égal ou papa, ner comme una pera. Oi, oi. Se gliel'ha dit, oh? Mé lo papa, ze l'é vu chovèn ner, ma can i sorteve dou bar. Me vèyé, oh? Me vèyé un po. In anglais famé i dizeve: te, t'é de ta mamma lo meriou. É ille de den te i revì lo 12 avril dou flor de Cézanne. Malheur, fin que poète. I vèi miel ina mamma avouì in jouèn solet que in papa avouì dji, Jacques. E pouì vo diò perqué la mamma l'è tozor sua. Lo papa, po to lo ten. Te, ma te lo so que l'otro dzor dz'é cognù ina bella anglesa? Ma là, comme te lo prezé? Ma in patoué d'abor, comme te vou que l'asso prezé? Ma t'a compré? Diaou que m'a compré. Oh, ben. Oh, ma te la veyisse, bella, ota, blonda. E la magneu comme in cor. Me si belle inamoré. Oh, ben, sen a modo. Oh. Hello? Yeah, shall we meet at the church? Okay, bye. Te, ma t'ou vu que dzenta voueba? Ma quenta, sella? Oh, sella. Ma t'ou vu comme inante seccu? E poué, proprio di peu belle, là. Ié po bé, sen que ié bé. Ma que bé, que bé, que bé. Lesse pèdre, que tanto i te la molle po. E ben, tu tai que te po gnén, eh. Poué, co lo zouèl vou chapar? Par, par. Me dze sé ben que la par que te voureu, eh. Apré que te sa me dé, i que te po gnén. Te so que me dizé mon nonno? De que? Le femelle son achetoye dussu ina minière d'or. Lo nonno. E ben, adon. Que te fé? Lo casque, dze l'é, lo pec, dze l'é, alèn, alèn, alèn a Gatelier. Ma ita seu, ai, te a fai. Te fondu. Ma là. Les blondes tresses et les zouèl bleu, e poué, c'est les bottine rozé. E l'innocence su les dzete, e les dzete cope rozé. Les buissons co in flor e les abro les zouèl plén d'amour. Na, na, na. Oh, so que iéve de mezuca. Po, comme si dzeveu dou dzor de voué, que fan po que stunche, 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 stunche. Voué fran, salut, siou. Adon. A modo, a modo. Per exemple, di dzeveu dou dzor de voué, perqué me cheleve za la pedipine. Tuta, gnenca d'imprezé. Si in retard, me fo alà bére lo café Lion avoué mes amise. Oh, no che fezèn poué dove contine, te so le novele dou veladzo. Oh. E te? E te que te llie fé? Te deureu po étre mé que étudié. Eh? Ma étudié, mamma, ma te lo so ben que la meilleu icoula, ié co lo tsemen. Ah, ié lo tsemen, eh! Tuta que mé, comme dze te fé, dze te defézo, eh! Ah, ié gatimen, eh! E tuta que la tèra ié bossa, eh! E de deman, te fila travaillé. E te so que te dio? Que, veramen, ié po possiblo, tuta comme te conché, eh? E se te vou po lo bien, lo mo ié procho. Mamma! E te que te tute, que te darie ina copeteu, eh? Oh, ma mamma! Vo dzeveu. Ita tranqui, dai, oh. Ah, ita tranqui, oh. Dai, ma te te vei? Te te tute o mariou. Eh? Tozor. Ah, tozor. Des ans, des ans de sacrificio, de traval, de dur traval. Pe tià su in gruono. Ma que dze don, gruono, en on as? Y è po possiblo. Ma te t'iè o mariù de ten in ten, eh? Diao. Eh, Dieu, me semble po tan, eh. Si pantalon giusse, avoué lo cavalizèl, fo core pa, eh. Eh? Planta-la là e rebifa po, eh. E to lo dzor avoué si téléfonin in man, lé, a tastelié si téléfone. E lo reste dou dzor, avoué si internet. To lo dzor avoué si internet. Si moro blaio avoué le zouèl fouer de la téta, a forse de tutà si internet. Te me vén quecò aveuglo? Aveuglo. Oh, aveuglo! No, y è po possiblo, me n'impuio de seta conta, eh. E apou, e apou. Ciapa-te machèn e a mette dresso, perché n'impuio, e répon po, eh. Répon po. Massimo, te mande un messadzén. Un messadzén, te lo do me lo messadzén. Omo tre comme in mecchio. Cour! Na, po de là le mecchio, de seu! Te, eco lo papa. Ma e te? E te? Que te fé avoué si casque a la téta? Ma d'abor, pensiavo de fai carriera de la megneu donna, comme lo nonno. Ma là, là, dona-me seu si casque, là. E planta-la là de fai l'ono. Recorda-te que un bocon de papé i sèr todzor. Oi, oh, te, bocon de papé i sèr todzor. Te, dai, omo! Alèn, alèn! Dai! Ma e te, te fé? D'abor, le vré amis, che vèi un momàn dou bechèn. Alèn, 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 alèn. Ma no, y è po possiblo, me torna scapó, signaro! Ah, te, te. Si bocha. De gran satisfachón, ma de gran tracasse. Can mimo, gnun i pouille fai aprenne lo métié di paèn, i fo maque lo provà. Ah, ma, Teteun, atindé vin a menuta. Atindé vin a menuta. Can mimo, i saré ben in deur traval, ma coqueun i dèi ben lo fae. E can mimo, in bon bocchio, che le cavalle totte! Que de bague que l'a coteun-ma se di. Ma, vo z'é vu lo papa, eh? De na planta de pomme ne son po pi de 16. Que vo voulì fare? La coteun-ma i dion que le botcha dou dzor de ouèi an po mé de point de riferimèn. Ma i è po fran paé. Mé vo dió que i è po tan la cantetó dou ten que vo passé avoué voutre minó que conte. Ma la caletó, dzaque. Va. Se i è po bé, sen que i è bé, ma i è bé sen que i plé. Mé, Berto de la Garde, si po poué co Teteun da Caieià, don. E apré, vo dió co n'otra baga. Vu que dou Gaden i se caille po i a gnén, seta né si poué belle ià a fà in giro a femele. Perché la femela Tse te paye, y è pouè salla que tse te mouèn, eh? Dza que. É apré, l'o vu ma fenna. Me lesse po totsé lo botsa, é mé totso po o botso, eh. Sete! Y a un po perdù lo vicho! Ma gnenca lo pèi, eh! É mé, de pèi dessù l'estomà, ne pou prou. Remarque, écouta, eh. Femella beruà, tojo prejà. Oh, oh. De queue! De queue! I se cleu euna perta é i s'uvre un porton. É mé, seta ané, je preno pe sen qui passe lo couvèn é i me convén. Vén, vén, mon pur, lesse-te po tsere en tentachón. Torna dessù lo bon tsemin. Tse lo micchio du bon Dieu y è todzor uvèr. É te, bon Dieu, mersì que t'o écouto me prié. Va maque, mon cher, va maque. Ea, ea te, fé de mé sen que te vou. Ah! Te so que quei lesse le bague vieille pe le nouve, i so sen qui lesse, ma i so po sen qui trouve, eh. Me sbadé lo porton! So can t'entre, eh, sen cheur. Ma te so po can te sor. Dz'euvre belle que me bèi un apéritif. Un cafelon d'abor, oh, co que tseusa pa, eh. Ah. Te, te. Y a po gnun, se. Y indeur traval, eh. Y indeur traval. Ma que fou fé pe arrevà a la fin du mis? Ma Chantal? Ah, l'è ala! Te va te? T'ao po veuia, ma, oh, te vèyo. Te va po? A mé me va po. Voilà. Te t'are da m'avété pa, eh, là, te, te. Te gré, te la meneta, te dzi bu la baga de l'ai, eh. Oh, te ne oublieue. Te bien de bague za fé de l'ai. Te arrivo, eh. Se volè un peu ben tcheu, te po pognè ca lo borse. Ah. Alora, a mé zavo ben d'outri, eh. O te paye jamé gnente, ta tchèia, là. Ah, così. Scuta, ma t'o fournì de m'avété pa, eh. Ma mé ze... Ah, ma te me bette soggestion, mé se po. Ah ben, mé ze te betto soggestion. Eh? Ah, maga. Que te bèi? Ma un spritz da fé. Un spritz, oh io, bèi un spritz. Oh io. Rosie, te no porte dou spritz, eh? Tu co la morjà. Oh io, me va ben, te? Oh, merci, eh, te. Arrive poi. Ma te la plante! On pou saver que t'o fé in teta? Ma que te fé in teta? Ze tchè ca po le pèi, ze fé la color. Ah, ze l'é vèi so le pèi, que t'o dessù la teta? Ma na, ma, ah, oh! Oh. Ma salut! Ma alora, monsieur. Ma d'abor, d'abor. Ma comme se fé tan qu'aille fé de la temua? Ma vo savì comèn, avouì sa la misère que no donon, per arrevà a la fin du mis, i fo s'arrenzé. Ah. Trovà un travalo, eh. Voilà. Te savisse comme te compreno. Te me compren, eh. Ah, te. Bon, a santé, donc. Ouais. D'abor, io m'aré betto si vero, se vèi ben que travaille in comune, eh. Più tamon, eh, sì, più tamon, più elmo, tamon. A propos, là que te vèyo. Te chave tchica de ten que voléo te lo demandà, ma va-te tchica mièla avoué ton ommo? Eh? Lo dérì que dze te véa, t'é fran dzu de corda, eh. Malheureux. T'o pouè provà avoué si zambaillon que dze te dé de lle fà, eh. Prèdze-me po de si zambaillon. De djeon, denà é sen, a debatre dezù, a debatre dezù, a debatre dezù. E gnén. Na, gnén. Mon ommo i son de mese que me totse gnenca mé un dèi. D'abor, tchica, ofensa-te po, eh. No, imagina. Ah, ma te deure étre tchica peu sexy d'abor. T'é to lo ten tota cleuta là, é de gros foulard, é sé po, eunna seur i é bien peu sexy de teu, eh. Ma garanti, eh. É te pourre, selon mé, couta, eh, t'o prezèn la Marini, i é po tan bella, però i a poué sempre todzor si cotelion, to bé dret, to quilletì su, te faudrè provà. Ah, alor, te voulo savé? Oh. Te voulo savé? Dz'é aprovó. Dz'é aprovó, dz'é atsetó si completen to sexy que ven la Marini, oh, su internet, là. Io crèio. Oh, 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 oh. Pe 2 centimètre de sèia, dz'é depensó eunna bleta de seu. É i ave un triangolen, là, pitchì, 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 que se vèyeve gnenca. Un fi là déré, fen, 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 comme un sipeleden, eh. Que moten! Oh. Ah, perqué, ma a modo, eh, i le tieve su, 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 su. Savevo gnenca mé bien ioù betà lo mouenton, eh. Ah. Malheureux, la bomba, là, te saré to eunna sexy bomba. Ah, te deveve me vére. É dezarbellà paé, ier né, dze lle portó la seupa. Malheureux. Oi, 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 tota sexy paé, dze lle portó la seupa. É i m'ave été, eh. Ah, oi, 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 oi. I m'ave été, poué i a gueutó la seupa. É poué i m'a torna été, eh. Oh, é poué? Oi, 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 oi. Ma te vou savére que i m'a deu? Ma te vou la savére que i m'a deu? Oh. I m'a deu. Oh. La seupa i é fata. É ben, i a po mé le-z-ommo d'incù. Lo mariadzo i é la tomba de l'amour. Scouta. Oh, te, te. Ma mé dze me rapèlo, eh, can dze l'é cougnù, i éve tota eun'otra persona, eh. Te vou-te dire? Oh, tita là. Dé, dé, Jolène, i é la Jolène. Jolène, amusa-te dou mouin que te pou. Oh, ven, ven a t'assetà-se, ven, pitchina. Volévo te dire que te dèi t'amusà dou mouin que te pou. Perqué chaque baga que te lèise i poué pèrdia. Oh, io, ma dze lo sé dza da soletta. Se te l'anonhe po, te va po de gnendjé. Poué, le-z-ommo i penson maque a sen. Magari si sé paé. Ma, é si bouébo avoué que dze t'i veu l'otro dzor? Ma na, no sen maque amis. Ommo é femela i pousson po étre maque amis. I capite maque lé de la trasmission de la fenna dou Costanzo, de la de Feleupa, lé. Maque lé. Ma na, no sen maque amis. Poué, i é tan bé dous. É i é lo solé que me compren. I é cupio. Oh, io, cioè, pe forse. Oh, oh. I te son secà tro senzuè lé pe tera. O tro que sarà que i éve maque amisa. Eh? Co lo zouel i vou chapar. Oh, dza que. Mé, poué, se te le pense. Oh, é mion. Oh. Comèn lo tcheun i é lo miou amis de l'ommo. Oh. Lo gaio i pou étre lo miou ami de la femela. I é po cupio. Magà i é queca timido. Écouta, eh. Ommo timido de mé Cupido. Ma, nana, encò avoué seta conta, y è fran ver, vo viel. Ma vo comprene po in tubo. Oh, ma no za-co no du viel, de vieille? On gno done co de consèi, on gno di co, e te done co du viel, ma y è po possiblo, Teteun. Oh, ma si dze veu. Ma i savon po qui l'è lo moman, eh? Oh, seur. Fo tornì su inderì. Oh, io, perché l'ocajon i fé l'omo lare, eh? Ma la fenna i la fé femela, eh? Oh, ciò, de putrino n'en dete co voué, eh? Topu, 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 oi, oi, oi. Que te fé? Ze si po belle que y a mèquio, ya. Fornisson un apéritif. Oh, ma fé fran plézir. Y è po tan bon, za fé la felo elmo. No, d'abor, te, non aio lo ten d'aprene tcheca, eh. Pa que me, ben, io mèco abastansa, eh, ma. Bon. Sia. Sia. Oh, ze d'aio alà fai la sopa a mon omo. Oh, te rapela-te de betà la sou, eh. Ah, prende co tcheca in bala. Salut, eh. Salut, au revoir. Ah, te, sen bien beto, eh. Ma fornisso comme si spritz, eh, po de glace, nien. Cioè, brava vaga, eh. Oh là là. Que de... Vous savez, y è un deur traval, ma co tcheun i dèi ben lo fa, eh. Arriva! Si a fai sopralogo intre u Bertù, u bar Bertù. Arrivo ea, eh. Ciao, ciao. Tegno su, se no ven to giù. Vo-z-é vu? Can l'ove femele vion apré de mal de cochon, pi son pi cochue dei tre amise tanque a la mor. E poué, vo-z-é za vu a femela que vo répon po? Oh, mai que se volie copé la lenga! Dacche. E se voio que se la coutuma i dion, i se di que se po, no lo paragoèn le femele a la neutra santé. Eh? No s'apercevèn de ità mal, ma que can no le-z-èn pi po mi. Dacche. Pi la coutuma se di incò que i son po le brave femele, to, o le bote de lior a fà un bon mariadzo, ma è lo bon carateo di femele que fan un bon mariadzo. Dacche. Le femele, i savon incò se fà belle pe no, dacche. E no, de que no s'apercevèn gnenca. Te, comen te va lo traval? Boh. Qui sen? Ma se pode. A benzen, eh? Que tradichón se vo tornà inse, oh. Ah, se po qui, tente lo match. Boh. Na, disevo, lo traval. Beh, me lo caio io, là. Eh, te lo caie? Ah, sì, lo caio io. E se poué. O si pion, me, o è pion sit, perché... Scusa, eh. Ah, sen mal beto, eh. Sen mal beto. Visto, eh? No, i è pion sit, tranquillo. Quello, la baga nera, i è pion. Oh. Ah, i è nera, eh, sen riesce. Ah, dopo. Te disevo, te va si traval? Lo traval? Oh, lo traval, di qui que te lo demando. Boh, lèisse pédre, va. Qui a qui va? Te vèi? Oh. Vèi de vèille quite que i an fé lo monuman, no? Oh. Lo monuman. Me? Oh. Me ze sivo en forestale. Ostia. E vedi che adesso non ride nessuno. Me ze sivo en forestale. É de seu quieca. Oh. No fan poué paié co a no lo monuman. Ah, oh, é pe vo rapelà que vo djisséve i covouna. Schersa po, va. Teteun, ouè, sensa na racomandachón, te va po da gnon djoué. Oh. Pe mé, oh, tota na question de politeucca. Ah, de politeucca, pe forsa. Ah, écouta, politeucca, todzor la mema mozeucca. É alèn en devan ouè si andi. Oh. De seu quieca. Oh. I no fan poué paié fenque l'er que no respièn, eh? Ah. Ah, a propos d'er. Di-mé. Te ié, dz'é lu su lo journal. Oh. Que de seu quieca, ouesta crise, no fan pe soflà, pe fé girà le pole de sandì. Ah, ben. Oh. Teteun, disévo. Di-mé. Ta fèna i travaille, la paille la porte mèquiou, na. Teteun, le seu son po tote, eh. Nini. Oh. Po tote, ma i è don, eh. Scusa, eh. Poué, ma fèna i travaille prou, perqué de se paciocàn quieca se impreze po. D'abò. Te so que mi di todzor. Ma na, se po. Te so. Te de denà, po que me vèn in men, eh. Po gnente. D'abò. Todzor. Me fé co la tsanson. Te fé co la tsanson? Oh. Qui travaille po, i pacioque po. Ah, ben. So pa, ma schersa po, va. Oh, dé. Comme te parlò l'otro dzor o paltié? Oh, de nonne, fenque a capon a moueba. Fenque a moueba? Olà. Te dio po comme i è, alò. Comme i è, alò? Bon, i è za belle tar. Dzo lié de te, lu s'en fa in girot. Bravo. So po qui m'a de. Qui t'a de? Te, pousso po, dz'é de problemi avoué lo ciclo. Velociclo? Oh, mé dzo lié co de. Dz'é fenque là pe li ten in do, lessà su lo ciclo, no? Esatto. É oh, io la smeneve, dz'é lo ciclo, dz'é de problemi avoué lo ciclo. É to poué riussì a comprendre qui avesse ciclo? Dz'é de si qualche mecanicien, no? Fé-me viere si ciclo, no? Te mecanicien. Oh, mé. É to poué risolto lo problème? Ah bon, te, deive tsandzé l'eulio. Oulà. Boh. Ah, tutta. Deremen, a mé mèquio, on se preze io. No. A mé mèquio, i è maque sen. Oh? É poué io jamé lo ten, todzor a fai. Questo, la conta de la femela in carriera. Ah, la femela in carriera. Ma schersa po, va. Dzo de ouè, i è anche de pressa, i è anche de pressa, è po possiblo. Todzor de trafeco. Ah, oh. De den le volle. De den le volle. Scusa. Que te preze lo patoué de Zena? Oh. De den le volle. Ch'è po mé. Ah, no. Ch'è po mé. Ma te dio mé, ma te tsouve po in a cara pe butà la machina, ma gnenca lo paié do. No. É de pleu, lo ten que te passe dedeun la machina, oh, que lo ten que te passe in fameuille. Ma gnenca in vacanse se riussì a ouè le paè, ma que braga! Apré mé dzi la vacanse o mé de, é te so ben comme la coteuma i se di. Oh, se lo sé. I è mié le vacanse po le fa o mé de. L'otra année te vèo in a boueba, te, po mai mé. Ah, ma lesse pédre. Là. Me fo po mé alà pe si paltié. Perqué? Can dze bèio, bèio to bé. Oh. T'é capito? Alò, dze bé co sta boueba. Dze lié de, vin a Bentcheu. Alò? Sen alà a Bentcheu, pré la biretta. L'é tutto, lié de, t'é carinissima. Ben. É te so qui m'a de? De que? Ma i tachèi, que gnenca ma nonna me lo di. Oh! Ma t'é ben pe tan bravo, te. T'é ben pe co tan piccio. Ah, tutta. Dze raison mé, eh? Dime. Ah ouais, ma anche de pressa. Quiette, moins que le dzeveu, eh? Ah. Ah, écoute. Le dzeveu de ouè, i an po voia de fà gnén. Oh. I tutte maque la télévision, i a po mé le dzeveu d'anquieu. Écouta. Oh. Pe mé, pe si dzeveu, i é fran bejoin de na guéra. Oh. Marc. I a po mé de religion. Oh. Ma gnenca mia l'icoula. Oh, é tutta le résultat que le dzeveu i an po voia de travaillé la tèra. Tutta le résultat, tutta. É que tutto? Tutta! Ma tutta, na? É dze vèio po gnén. Tutta, tutta que Que le tsan i son vaco. E le dzen van queuià. L'è paé. No. I a po mé le gou d'enqueu, eh. Ouè. Ouè, i a to lo mémo gou. Pe mé, oh, i è tota cosa de la borna dou ozono. Quoi d'ozono? Oh, co de la Cina, t'é ben reson co té, oh. Oh, oh. Ah, te, te. Lo siman i avance. Oh. E i no gave l'er. Oh. Vo me vèyé, vo? Vo me vèyé? Si, si, son zon lo sclotse. Oh, i a le clotse, fran lai. Ah, ah, mé vo vèyo a modo se de la meun, eh. Vo savé, quauqu'un i dizéve, inte se po vio i po étre miel di-z-otre. I a to lo ten quauqu'un que i è miel de te. Se o contréo, te réussi a étre miel de te mémo, i a po gnun que te po robà lo premié poste. I fo po dimotrà gnun a gnun, ma maque a se mémo e a colà to dju, eh. D'arruvo. Fly. Oh, Jesus. Boa. Écouta. Oh. Mé. Oh. Pe mé. Oh. Écouta-mé. Oh. Lo Berto de la Garde. Oh. Ma i è un bastard! Ah, oh, i è un bastard, eh? Ma una guerta persona! Ah, si Berto i è in tavan, mette-le deun que si Berto i è in tavan. Oh. Mé, can lo vèyo. Ah, can lo vèyo, mé. Ma na, se lo mé fo lo décoveà, e poué te dio, da ouèi, i è prèdzo po mé, gnenca mé. Oh! Tavan. Ma si, si, ma de. Mette-le deun, i è in tavan, eh. Ah. Un disgracié. Ma tuta, ma i è mor lo Berto. Lo Berto de la Garde. Peu, a sen vintsen a dì. Oh. I è tan un bravo dzen. Oh, ma, ma, ma. Oh. Ma todzor le meillou que s'en van, eh? Eh, ma lle volévo eunqueu un gran bien, a si ommo. E un bon pare de fameuille. Ma i éve sérieux, un gran travailleur. Ma oh, ma oh. Eh, sì que momàn dificilo. Ma i améve co fa e féta, to ten. Ma i améve co sen. Ma i améve, poué pensa, se l'é vu do dzor fé. La soleta baga sua. Oh. I è que a la mor on arruve davì. Oh. On se poué chouègnì pe tot, moué que pe la mor. No sen queute dedeun la méma tseudeu. Eh. Se ne su pe soufrì. Ouè, te soio té, deman. Deman te lo so po mé. Vito ou tar, totse a queute. Ah. Ouè a te. E deman, deman a lieu. Ah, a lieu. Eh, d'abor. I è po pe la mor de gnun, te, no. D'abor, la veilla continue. Oh. Ma l'è po mor! Teuta, l'a écrì que lo Berto l'è mor, é aprì cossì? Ma l'è mor vivàn, ma... No, ma ten. Teuta. Oh. Lo mori du 27, é poué te va tseté ion. Ma é tuta veo de frae, de siu, de Apache, de Comanche, là, va. Ma... D'abò. Ah, é to lo ten più, ma... Ma aprì te disevo, lo Berto de la Garde, i a po ni frae ni siu. Ah, i a maque eun mino de colò. Oh, nir! Ma... Oh. É di mé. Pe mé. Oh. I è fran bastà. Ah, i ven uno, mette le due che i ven uno, si dai. Ma i è fran bastà, i è paé. Ah, lo Berto de la Garde que cognissèn no, i ven tavan, eh. Paé. Ah, i ven tavan. Buerta persona. Aten. Di mé. Queu i mor po, i se réveille, eh? Oh. Ah, bè. Aprì i ven tavan. Oh. Teuta, i verleve pai tan sa fenna. Oh. Que son botsa i surtì nir. I a po eun ané paé lonze que fijisse po mi sortì lo solèi lo dzor aprì. Me cher. No fo vivre comme on pense. Autrement, no sobrèn pe tota la veia a pensà comme n'en vécu. Mes chers spectateurs, mes chers spectateurs, o fo avì voia de vivre, eh? Comme la couteuma i se di. Ma se vo pensé a sen que no disèn la couteuma, magà i a co fen que queca de veuto, ou na.